потэ туннэ. Ӟечбуресь, мынам нимы Виталик. Нош мон Дарина. Ми улӥськом Алнаш ёросын, Кузили гуртын. Агай, нош малы шуо Кузили гуртмес? Не знай. Нош тӥляд тодэмды потэ-а? Уз ке, ойдолэ ми сьӧры. Тани, со пала Можга, со пала Алнаш. Нош табере мыромы гуртамы. Та милям гуртэ пырон сюресмы. Учке, кыӵе татын шулдыр. Тӥни та писпуосты мерттӥз мынам атае школаын дышетскыкуз. Нош табере ойдолэ гуртэ. Ӧвӧл, мон Иж шур дурын уг сылӥськы. Та милям гуртъёсты висъясь выж. Тӥни отын Сям-Какся. Нош отын Кузили. Соосты висъя Сямка шур. А дядяйлэн верамъя, азьло татын выж, та выж ӧй вал. Тулыс тудву кошкыку, татчы потыны уг лу вылэм. Тани мынам коркае. Куное лыктэ, шу. Тӥни папа отын машина миське. Тӥни гараж, мама. Тани апай. Эштослэн гаражез. Отын туж трос техника вань. Со палаз кенер но бусы капка. Тӧдьылем пу сяськает, тӧдьылем пу, ой, сяськает. Со марлы, ой, тӧдьылоз? Сильтӧлы но чидатэк, сильтӧлы но, ой, чидатэк. Кырӟан куараез кылӥськоды-а? Со милям гуртысьтымы сабырлы Ольга Яковлевна Лебедева. Уд оскы, солы 80 арес. Ойдолэ соин тодмаськом. Умоесь, Ольга апай. Умоесь, умоесь. Тӥ та гуртын вордӥськемын, улэмын. Вералэ ай, малы гуртмес Кузили нимазы? Гуртмес Кузили нималлям. Та Кузили Пашкамысь Яна потыса васькемын. Татын копак нюлэс вылэм. Вот инты утчаллям татчы шурлы матэ. И со нюлэсэз сайкыса, татчы коркаос пуктӥллям. Со нюлэскын копак сыӵе бадӟымесь кузьыли мушъёс вылӥллям. Соин ик Кузьыли шуыса нималлям гуртсэ но. Тӥляд вань-а баскетбольной площадкады? Нош милям вань. Давай. Нош мон таиз милям клубмы. Мар ми татын ум кариське: эктӥськом, кырӟаськом, сценкаос пуктылӥськом. Кузьыли гурт пумын сылэ ферма. Вакчи дыр куспын пуктӥзы кык выль гид. Огаз роботъёсыз но вань. Нош али пукто эшшо одӥг гид. Али ми васькиськомы выль школамы доры. Одӥг липет улын интыяськизы больница, садик, школа. Учке, ку быдӟа милям школамы. Татын дышетскисьёс трос ӧвӧл. Школаез пуктэм бере татчы мерттӥзы япок пуос. Мон тӥледыз вайи вуж школа доры. Тани та куашканы вуэм юрт вуж школамы. Со ваемын Вознесенскысь 1964-тӥ арын. Купец Ушков пуктэм вылэм тае. Мылэсь палэнынгес сылэ та школа. Малы ке шуоно, татчы куать гуртысь пиналъёс дышетскыны лыкто вал: Скворцы, Сеглы, Мыркошмес, Сям-Какси, Кузили, Юркакси. Гуртъёс быремын ни, кылемын на Сям-Какся но Кузили. Та школамы Удмуртилы трос гинэ тодмо адямиос сётӥз. Татын дышетскизы Анатолий Ушаков, Светлана Смагина, Яков Майков, Анатолий Уваров, Игорь Семёнов. Ма соос трос, вераса но уд быдты. Пуарамаез 80 арысь выпускникъёс Быдӟым Вормонлы 40 ар тырмонлы сӥзьыса мерттӥзы. Трос егит воргоронъёс кошкизы. Нош сюэз кылизы ож лудэ ик. Соос понна пуктэмын вал та памятник. Жаляса верано, татчы табере ветлӥсь ӧвӧл ни. Юрт Какси, ми сое Куашкам гурт шуиськомы, каллен бырыны кутскиз. Отысь вань улӥсьёс ваньзы сямен васькизы Кузили гуртэ, кылдытӥзы быдэс урам. Ми сое али но шуиськом Куашкам урам. Тани со кубытча. Самой та урамын улэ Анатолий Ушаковлэн бадӟым апаез, Верка апай. Солы 81 арес ни. Тани татын улэ со. Та коркан вордӥськиз но будӥз, дышетскиз милям гурт кизилимы Светлана Климкина-Смагина. Яков Майковлэн кылъёсызъя Геннадий Кузнецов кырӟан пӧрмытӥз. Быдэстэ та кырӟанэз Светлана Смагина. Со ик луиз милям гуртмылэн гимнэз. Со туж шулдыр. Мар-о, тодӥды табере, марлы Кузили гуртмес Кузили нимазы? О-о, агай, айда нокытчы ум кошке, татын ик улом. Ум, ум кошке. Лыктэлэ ми доры, ми доры шулдыр.